to Adventist World Radio. Proclaiming God's matchless grace in the blessed hope. This is your Adventist World Radio. No iti sa paapo mangeg moti meko denggem kadtoy araraw ko napas nek dawat ko tulungan na kapo ita agday dayaw ken ka ikanak met iti pigsa agbiaga natal na Espiritum anaimbag Iti detoy nga oras iti agsapa ayaten nga gayem ken kabsat ko pagyamanan tamanen ni Apo Dios iti agtultuloy nga ayat panarabay na kadata ket inikan na tamanen iti sabaling nga biag iti daytoy nga aldaw tapnon iti kasta ket mabalinta nga idaydayaw isuna ken mabalinta met nga aramiden dagiti aktibidades ta agpaay kadagiti kasapulan ta ngem iti daytoy nga bigat kayat kayo nga ipayan ayaten nga gayem ken kapsat ko iti sumagmamano nga paset iti nasantuan nga sasao ni Apo Dios ket agyaman tayo launay ta maddan tayo iti daytoy nga gundaway manen tapnon iti kasta ket agmaymaysa tayo nga mangsukimat mangadal kadagiti nasantuan asasao ni Apo Dios. Awisan ka gayem ken kapsat ko iti inta panagkararag. Managayat ken man nakabalin a Dios. Si kaapo nga gubwayan iti biag mi mangipapaay kadagiti kasapulan mi. Iti daytoy nga oras iti agsapa agyaman kam launay ken kaapo agsipud ta iti biag ken salunat inpay mo manen kada kami ken addaman dagiti gagayem kakabsat nga daan kadagiti ananayen wenno sakit dila mabalin Apo nga ipay mo met kadakwada iti pannakapabangar sanlay nga iti pisikal no diket uray pay iti espiritualan. Agyaman kami Apo, nga dagitoy nga sasaom mabalin mi nga adalen, denggen, ken utuban. Ket sapay kadi Apo itay tinasantuan ng Espiritu, isu iti agtrabaho, kadagiti panpanunot ken puspuso mi. Agyaman kami, iti panangsungbat mo Apo, daytoy nga kararag mi. Tadawatan mi, iti napatay ganagan ni Apo may Jesus. Amen.
Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket ikang kayo ti silaw, silaw amang tetibiyag. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket awan tunti nasipnget, dalan na pagnaan. Amin na marigrigan, sumurot kay Kanya, dahil kay masarakan, tibangar ken silaw diyan. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket ikang kayo ti silaw, silaw amang ket tibiyag. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket awan tunti nasipget, dalan na pagnaan. Amin na mariyawan, Shakti pagkamangan, dahil kay masarangan, liliwaken silaw tinyan. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket ikang kayo ti silaw, silaw amang ket tibiyag. Shakti silaw ti lubong, humay kayo, suruten da, ket awan tunti nasipget, dalan na pagnaan. Ket awan tunti nasipnget, dalan na pagnaan. Mataydayaw ni Apo Dios sayaten nga gayem nga kapsat ko nga iti daytoy nga mensahe iti kanta mangipaay kadatayo iti nauneg nga panakaawat may papan kini Apo Jesus. Iti temata iti daytoy nga agsapak ket napauluan ni Jesus ket isu ti sao. Iti teksto nga aramaten ta ayaten nga gayem nga kapsat ko ket iti Hebreo chapter 4 verse 12. Tati sao ti Dios nabiyag ken napigsa ket natadtadem ngem uray anya akampilan aduwa ti tadem na ket dumanon nga agingga iti paglasinan ti kararwa ken ti spirito wen
ken dagiti nagsusuupan, ken pata, ket nasiglat nga gilasin kadagiti panunot, ken panagem ti puso. Iti sao ni Apo Dios sa yaten nga gayem ken kapsat ko ket daytoy nabiyag ken napigsa. Mangted kadata iti naununeg nga kapanunutan iti dayjay sao iti Dios. Agsipod ni Jesus ket isu ti sao. Adda dagiti na duma-duma simbolo ayaten nga gayem ken kapsat ko, amaramat kadagitoy sumagmamanong nga teksto nga intaadalen iti daytoy nga agsapa. Ket iladawan na dagiti kangrunaan at trabaho ti sao ti Dios. Isu nga iti daytoy nga teksto ayaten nga gayem ken kapsat ket mangted kadata iti dayjay panangiyon una no kasano nga maadda dayjay nabiyag ken manakabalin a sao iti Dios nga maadda kadata nga isu iti mangted iti nananay nga baro a biyag wenno baro a pannakaiyanak. Adda dagiti isimbuluan iti sao ti Dios. No kita enta iti umuna iti Salmo 119 versikulo 105, isimbuluan na daytoy dayjay sao ti Dios ket silaw agsipud takunen na ti saom pagsilawan kadagiti saksakak ken silaw iti danak. No ibingay tayo dagiti sursurat kadagiti gagayem amammo tayo kadagiti sabsabali, kaslamay sa daytoy amangted iti lawag iti biag wenno isu iti silaw amang lawag kadakwada wenno kadata ayaten nga gayem ken kapsat ko. Ni Jesus ti silaw ti lubong. Agsipud tano adda ka iti silaw wenno addan ka iti silaw adda ka iti lawag, lawagan na iti sipnget wenno buraken na ti sipnget iti sanda apan nakaawat may papan iti kinasyasino ti Dios ken ti kababalin ti karakter na. Dagiti panpanunot wenno isip a naulpan wenno sarado dagiti kapanunutan ayaten nga kapsat iti maysa asaan apan nakaawat no siya sino iti Dios. Ket babaen iti sao agsipud tati saom pagsilawan kadagiti saksakak ken silaw iti danak, ket babaen iti daytoy nga sao ayaten nga gayem ken kapsat ko ket lawagan na iti panunot ken puspuso. Gapu iti Espiritu Santo, babaen iti sao ti Dios. Anyan nga nagimbag ayaten nga gayem ken kapsat ko nga nugayam basaen ta sanlaeng nga basaen no diket utuben agsipud ta iti sao ket isu ni Kristo. No kitain ta iti John chapter 1 ayaten nga gayem ken kapsat ko. Iti versikulo 1 mabasaen ta iti English agsipud ta kuna enna iti kastoy. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Isu nga pinaulwak daytoy adal ta iti daytoy nga agsapa, adal tayo iti daytoy nga agsapa iti ni Kristo isu ti sao. Ket mangted kadata ayaten nga gayem ken kapsat ko iti nalawlawa nga pannakaawat no kasanuta nga awaten ni Apo tayo nga Jesucristo. Agsipud ta adu dagiti sasao nga inbati na
nga dagitoy kat mangted itinamnama kada tayo nga tattao nga managbasol. Adu dagiti karkarina ayaten nga gayem gan kapsat ko. Nga iti laksid nga siyak wenno sika kat nailumlom iti basol adda iti dakkel nga namnama nga ited iti sao iti Dios babaen ken apu tayo nga Hesus Kristo. So nga iti may kadua ayaten nga gayem kan kapsat ko, iti libro ni propeta nga Jeremias 23 verse 29, mabasa ta iti kastoy, saan aya at tisaok ket tisaok kas laapoy, kuna ni Jehuba, ken kas martilyo aburaken na ti bato. Iti daytoy nga kasuratan, daytoy nga surat ni propeta nga Jeremias, ti sao ti Dios ket kasla maysa nga apoy, iyaten nga gayem ken kapsat, ken maysa a martilyo. Ibusen na ti babak ti basol kadagiti biag tayo, ken buraken na dagiti natangken a puspuso tayo. No tulungan tayo dagiti tattao a kitaen iti sursurat ti dayag ni Jesus. Dagiti natangken a puspuso tayo, ket maburak da ayaten nga kapsat. Ken ti apuy ti ayat na, ket ibusen na ti babak, dayjay kinainbubukudak, wenno kinainbubukudam, gayem gan kapsat. Jay kinaagom ko, wenno kinaagom tayo. Dayjay gartem, ken panangisentro iti bagi. No daduma alaen tayo iti sasao ni Apo Dios, nga saan laeng nga babaen iti panakaammo tayo kadagiti so amin, nga sasauna, nga mangted kada tayo, nga mangala dayjay wenno na isentro kada tayo dayjay kinalinteg tayo ayaten nga gayem gan kapsat ko. Nga daytoy kat dagiti sasao ni Apo Dios, no dadduma kat alaek wenno alaem daytoy nga pangmartilyo kadagiti sabsabali nga tattao. Wenno pangpuor kadakwada ayaten nga gayem gan kapsat. Ngem ditoy itinasantuan nga sasao ni Apo Dios nga kas kunaen ni propeta nga Jeremias ti saok kas apoy, ken kas martilyo aburaken na ti bato. No ad-adalan ta daytoy ayaten nga gayem gan kapsat ko, ipantaman itinapersonalan nga panagbiag ta. Agsipod ta daytoy ket kas iti apoy nga manggugor iti balitok, tapnon iti kasta ket mapasinaw, kastamet iti apoy ayaten nga gayem ken kapsat ko, nga no ti sao ni Apo Dios alaen ta ket manggugurmet iti pamatita nga adda nga mapatalgedan, wenno adda nga dumekdeket ayaten nga gayem ken kapsat ko, dayta nga panagpamatita keni Apo Dios. Iti apoy kaslamet laeng isimbuluan na iti adu nga pakasuutan kalpasan nga datayo ket adda nga naimawat keni Apo Jesus nga nagpamatiken kuana. Isu nga dagitoy nga mensahe, dagitoy nga sasao ayaten nga gayem ken kapsat, ket mangted kadata iti pudno nga panakabalbaliw. Agsipod ta do addanta iti babak dayjay nga kinaimbubukudan, dayta nga kinaagum, dayta nga gartem, dayta nga panangisentruta kadagiti bagbagita metlaeng, ayaten nga gayem ken kapsat ko, iti apoy ket ibusen na wenno runawen na dagitoy nga babak kadagiti kababalinta.
Iti may katlo gayem kan kabsat ko ket masarakan iti Lucas chapter 8 verse 11. Daytoy ngarud ti pangarig ti bin-i isu ti sao ti Dios. Iti Lucas chapter 8 ayaten nga gayem kan kabsat ko, ditoy ket masarakan ta dayjay maysa nga pangarig iti agmulmula. Ket ni Apo Jesus inyarig na nga iti bukal wenno iti bin-i ket isu ti sao ti Dios. Ti sao ti Dios may yasping iti bukal. Ti kangrunaan a kababalin ket mangted ti biag. Ti bukal ket agkasapulan iti tiyempo. Tapno dumakkel. Saan nga amin abukel ket agpapada iti tiyempo a panagtubuda. Saan nga amin amulmula ket agpapada iti panagdakkelda. Ngem babaen iti umisu a kondisyon, ti biag nga adda iti bukal, agtubo iti baro a biag iti daga. No imula tayo ti bukal, ti sao ti Dios kadagiti puspuso ken panunot, kadagiti gagayem ken sabsabali at tao, saan akan kanayon a makita tayo adagos ti bunga na, ngem si uulimat ti bukal nga agtubo ken dumakkel. Ket iti bukod at tiyempo ti Dios, no sumungbat da iti awis ti Espiritu Santo, patauden na ti maysa nga anien nga agpaay iti pagarian ti Dios. Iti daytoy nga simbolo iti sao ni Apo Dios ayaten nga gayem ken kabsat ko, iti maysa a bukal. Pudno launay kadagiti padang agtaltalon, agmulmula, aggargarden. Adu dagiti bukal nga may bunubon. Ngem no binsiren tayo gayem ken kabsat ko, adumat dagiti bukal a naibunubon asa anda a nagtubo. Adumat dagiti bukal nga maimula when maimula nga saanda nga aggagaddan nga agtubo ayaten nga gayem ken kabsat ko. Kastoy met iti pakayarigan na iti sasao ni Apo Dios. No daduma no adda dagiti aramidan tayo nga programa kadagiti iglesia, adda iti maramid nga kaskasaba wenno crusade ayaten nga gayem ken kabsat ko, agsipod ta iti kadwan nga kapadasan ket no dumteng dayjay uras nan isu iti panagisagana. Ngem laglagipen ta gayem ken kabsat nga iti tiyempo iti panagimula iti bukal ket addaan iti panagisagana, addaan iti panawen kang runaan na kadagiti sasao ni Apo Dios. No daduma kayata nga alistong agtubo, agbunga, tapnon iti kastaket aganita. Iti sasao ni Apo Dios, no daduma kastoy met iti kayat tayo nga karintaran, nga kabayatan nga naited tayo dagiti sasauna, ket kayat tayo nga adu iti maani. Ayaten nga gayem ken kabsat ko, ngem laglagi penta nga adda iti tiyempo iti Dios. Adda dagiti naintiyempuan ayaten nga gayem ken kabsat ko, nga ni Apo Dios ket makammo. Ngem agyaman ta, agsipud ta, adanta iti gundaway nga mangimula iti bukal. Ket no awan iti bukal nga imula ta, awan met iti urayen ta nga agbunga, ken apiten iti bunga na. Isu nga iti nasantuan nga sao ni Apo Dios, ket mayarig kadagitoy ayaten nga kapsat nga addaan kadagiti proseso nga mangted kadatayo iti dayjay nan anay nga panakaammo kadagiti sasao ni Apo Dios. Iti may kapat ayaten nga gayem ken kabsat ko nga teksto tayo iso iti masarakan iti Matthew 4:4. Ngem iso simungbat ket kinunana,
adda anay surat san laeng at itinapay ti pagbiag to ti tao no diket ti suamin asao arumwar itingiwat ti Dios. Ni Jesus iyarig na ti sauna iti mangtaraon at tinapay. Kas iti kaadu tayo amakaammo. Adda dagiti sumagmamano abanbanag amakapnek akas iti maysa a naimbag at tinapay. Ti sao ti Dios penneken na ti bisin ti kararwa. Ken taraunan na ti akin uneg a naespirituan at tarigagay tayo. Kabayatan nga ibingay tayo dagiti karkari ti sao kadagiti sabsabali ken tulungan ida amang takwat ani Jesus isu ti sao dagiti biagda ket mabalbaliwan babaen iti kinaimbag na may ayo na ida iti ayat na agsiddaaw da iti parabur na ken mapnek da iti presensya na. Ibaga na ayaten nga gayem ken kabsat ko, nga saan laeng at itinapay iti mabalin a pagbiag tayo nga tattao. Agsipod tani Apo Dios, no patyen tayo nga isu iti nang parswa kada tayo ayaten nga gayem ken kabsat, ket mang ammuna no anyamet dagiti kasapulan tayo. Iti Deuteronomio chapter 8, ibaga na iti kastoy gayem ken kapsat ko, chapter 8 verse 3, ket pinakumbaba na ka, pinagpakumbaba na ka, ket pinagbisin na ka, ket tinaraunan na ka iti mana, asaan mo pa'y idi nga ammo, uray dagidi ammam, saan da anaamuan, tapno ipakaamuna ken ka ati tao saan laeng ti kanen ti pagbiag na. Nya ti baga na ayaten nga kapsat, ti tao saan laeng at ti kanen ti pagbiag na, no diket ti suamin arumwar itingiwat ni Jehovah, ti pagbiagan ti tao. Anyan nga nagimbag nga sao ayaten nga gayem ken kapsat ko. Nga mangted kadata nga maamuan ta nga dagitoy nga sursurat, dagitoy nga sasao nga basbasaen ta, ket isu iti pagbiagan ta ayaten nga gayem ken kapsat ko. Nga mangipaay iti biag nga agnanayon. Dagitoy nga sasao agsipod ta daytoy nga sao isu ni Kristo. Iti pagbiag tayo nga tattao, isu nga ni Apo Dios ket talaga nga itinaununeg pay nga panagbasbasa tayo, panagsuksukimat tayo, no man pay mabalin nga manipod Genesis aging gana iti Revelation, iti tinawen ket mabasa tayo daytoy, tinawen nga maulit-ulit nga basaen, ngem iti panagbasbasa tayo adda kadi iti naununeg nga sasao nga maduktalan tayo kadagitoy nga sasao iti Dios ayaten nga gayem ken kapsat ko. Iti kaadwan nga tattao kadagitoy nga tiyempo, iti ammo dalaeng nga pagbiag tayo ket isu dayjay makan, taraon, ayaten nga gayem ken kapsat, ngem laggipon ta daytoy nga sasao ni Apo Jesus. Saan laeng at itinapay ti pagbiag to ti tao, no diket ti suamin asao arumwar itingiwat ti Dios. No kitain tapay dagiti sumagmamano nga teksto kakabsat, iti John chapter 6, ibaga na kadata, wenno mabasa ta ditoy, iti verses 26, 27, 32, aging gana iti 35. Iti Juan
Kapitulo 6 ayaten nga kakabsat 26, 27, 32 aging gana iti 35. Kunain na iti kastoy iti versikulo 26. Ni Jesus simungbat kadakwada ket kinunana. Pudno kunak kada kayo. Sa pulendak saan agapu ta nakakita kayo kadagiti pagilasinan. No diket gapu tanangan kayo kadagiti tinapay ket nabsug kayo. Ito'y kat makita tayo ayaten nga kapsat nga ni Apo Jesus ket kalpasan nga tinaraunan na dagiti mariwakwak nga tattao iti tinapay ken sida. Birbiruken da isuna iti 27 agtrabaho kayo saan agapu iti taraon a mapukaw. No diket gapu iti taraon a mataginayon a maipaay iti biag nga agnanayon. Nga itedto kada kayo ti anak ti tao ta iso pinaneknekan ti ama a Dios. Iti verse 32, ni Jesus ngarud kinunana kadakwada, pudno kunak kada kayo. Saan ani Moses tinangted kada kayo ti tinapay ana ilangitan, no diket ni amak ited na kada kayo ti pudno at tinapay nga aggapu sa dilangit. Iti verse 33, tati tinapay ti Dios isudayta bumaba manipud langit ket mangted ti biag ti lubong. Ti tinapay ti Dios isudayta bumaba manipud langit ket mangted ti biag ti lubong. Kinunada nga rod ken kuana, Apo, ited mo kada kami apatinayon daytoy at tinapay. Ni Jesus kinunana kadakwada, siyak ti tinapay ti biag. So nga, nakaskas daaw ayaten nga gayem kan kapsat ko, uray no kan kanayon nga agbasbasa ta itinasantuan nga kasuratan, no dawaten ta iti panangilawag ni Apo Jesus babaen iti sauna agsipud ta kas iti kunaen na ijay Salmo 119:105 nga isu ti silaw. Kunana ni Apo Jesus, siyak ti tinapay ti biag, ti umay kaniyak, saan tu nga agbisin, ket ti mamati kaniyak, uray kaano, saan tu amawaw. Anya iti bagbagana kada tayo ayaten nga gayem gan kapsat. Nga iti daytoy nga agsapa, pudno launay nga no agtaraon tayo kadagiti wenno mangan tayo kadagiti taraon agpaay tinapisikalan tapnon iti kasta ket napintas napigsa nasalunat iti napisikalan nga bagi tayo ngem kang runan na tarigagayan tayo kuma iti agtaraon iti na espirituan nga daytoy awan sa bali no saan nga ti sao ti Dios. Agsipud ta ni Jesus ket iso ti sao. Awisen ka gayem kan kapsat ko iti inta panagkararag. Apumi nga Dios nga managayat ken manakabalin. Iti daytoy nga oras iti agsapa, pagyamanan da kalaunay iti adu. Agsipud ta iti panagtultuloy mi nga panagsukimat kadagiti nasantuan nga sasaom. Umununeg ket umununeg iti pannakaammo mi Apo. Ket rumayray-ray met dagiti tarigagay mi nga mangibingay kadagiti sabsabali dagitoy nga sasaom nga mangted biag agpaay iti biag nga agnanayon. Iti daytoy nga agsapa dawaten mi kadi Apo ngagtultuloy ka nga mangtartarabay mangbendisyon kadagiti gagayem kakabsat nga nga agdengdengeg ken mangtartarabay babaen iti Facebook Live
ken uray met iti daytoy nga estasyon iti Adventist World Radio Ilocos Sur. Uray pay kadagiti istasyon nga agtultuloy nga mangipatpatangatang kadagiti nasantuan nga sasaom. Uray pay iti telebisyon apo. Dawaten mi kadi iti nailangitan nga panarabay mo nga iti daytoy nga aldaw pabaruen mi dagiti biag mi gapuken kaapo babaen kadagiti saom. Agyaman kami iti panangdengeg ken panangsungbat mo apo dagitoy nga karkararag mi. Tadawatan mi nga ipakpakasi gapu iti napateg nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Daytoy manen ayaten nga gayem ken kabsat ko iti naglepasan iti morning devotional tayo iti daytoy nga agsapa ket sapay tani Apo Dios iti agtultuloy nga mangtartarabay mangbendisyon iti tunggal maysa kadatayo. Siak ti kabsatyo Selwyn Garduque ket kadwag iti master control ni Pastor Arman Samihon ken padaanan nyo mat ayaten nga gayem ken kapsat dagiti sumaruno nga programa kang ronan na iti programa iti bigat ang naragsak nga isu iti panakaaramat ni Pastor Arman Samihon. Nimbag nga bigat tayo amin. Proclaiming God's matchless grace in the blessed hope. This is your Adventist World Radio.